Ministru Transporte no Komunikasaun rekoñese aeroportu Comoro Dili seidauk iha sistema ne'ebé deteta identidade ema kriminozu sira. Hafoin partisipa programa Meet the Press sesta ne'e ba GMN, Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Manetelu hatete Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili seidauk estabelese sistema sira ne'ebé bele deteta ema kriminozu sira tama territóriu nasionál. Maske nune'e, governu sei halo esforsu hodi bele monta sistema sira-ne'e, nune'e bele prevene ema kriminozu sira tama territóriu nasionál hodi estraga imajen Timor-Leste nian iha mundu internasionál. Ita aumenta ita-nia konektividade ba rejiaun, ne'e mós bele lori ameasas loos. Se ita lakohi iha ameasas, ita taka ita-nia an, izola ita-nia an, ema seluk la tama. Agora, importante ne'e mak ne'e, kontrolu ne'e mak tenke la'o. Agora, aviaun ne'e kan tula pasajeirus. Ema ida, por ezemplu, ita atu ba Indonézia, ou atu ba rai seluk, só ita-nia sistema ne'e deteta karik ha'u, hanesan karik ha'u atu ba rai ida, i ema nia sistema deteta, oh, Miguel ne'e kriminozu, nia labele tama. Ema bele prende kedas iha aeroportu, loos ka lae. Agora, ita-nia sistema, bom, pode ser seidauk to'o ba iha ne'ebá, bazeia ba esplikasaun balu ne'ebé maka ha'u rona mós iha média, husi imigrasaun, katak iha buat balu ke seidauk aplika. Ha'u hanoin, hanesan nasaun ida ne'ebé soberanu, ita presiza karik dezenvolve sistema sira-ne'e para di'ak, oinsá mak atu kontrola ema sira ne'ebé tama sai ita-nia rai ne'e. Agora, ne'ebé ita atu taka ne'e taka nusá. Mundu globalizadu, ita atu loke ita-nia be, loke Timor ba mundu, mas kuandu bainhira ita loke ita-nia rai ba mundu, ameasas mós barak. Agora, kontrolu ne'e mak importante. Ne'e imigrasaun nia servisu, saida mak ami bele, hanesan karik, husi parte MTC bele apoiu ba dezenvolve sistema ne'e, ka ou sistema ne'e iha tiha mak seidauk implementa, ha'u rasik mós la hatene. Maibé, hanesan nasaun, ita presiza karik neineik-neineik, tenke kompleta sira-ne'e para depois bele deteta. Governante ne'e afirma, wainhira la iha sistema hirak ne'e, mak imigrasaun mós labele bandu sidadaun estranjeiru ida, tantu ema kriminozu atu tama territóriu nasionál. Dala ruma ema balu keta iha nasaun, sira-nia nasaun orijen ka iha nasaun seluk, iha hela be, buronan ka, buat sira be ne'e, nia tama ita-nia rai mós ita la hatene, loos ka lae. Agora, se nia mai hanesan pasajeiru ida, ho vistu turista. Ita atu labele tama ne'e bazeia ba saida. Agora, ha'u hanoin atu taka fali ne'e kan tidak mungkin, loos ka lae. Agora, oinsá maka akontesimentu sira hanesan ne'e ne'e, sai ona hanesan lisaun ida ba ita, para iha aeroportu ne'e ita tenke, i mós tenke haree, akompaña ita-nia líderes komunitáriu sira, i sira-nia bairru, maka derrepente tama barak, Xina, ita temi Xina. Ema mai husi nasaun seluk tama barak, movimentu sira-ne'e tenke akompaña, ne'e? Para i depois, iha buat ruma be ita deskonfia karik bele relata ba ita-nia autoridade be, autoridade ne'ebé kompetente para atu bele toma medidas. Ne'e ha'u hanoin atu kestaun seguransa ne'e responsabilidade la'ós de'it governu, la'ós de'it polísia, la'ós de'it Forsa Defeza, mas sidadaun Timor hotu ne'e. Ya. Sistema ne'ebé uza iha aeroportu sira hodi ajuda deteta identidade ema kriminozu iha parte tolu, ida mak facial recognition system, mak kámara halo komparasaun entre oin ema ho foto iha pasaporte, viza ka dadus biométriku seluk, se iha korrespondénsia iha lista suspeitu ka kriminozu, sistema bele fó alerta ba autoridade. Aleinde ne'e iha Biometric Identification System, mak sistema ida-ne'e bele uza oin, impresaun liman, íris matan, no dadus biométriku seluk atu konfirma identidade. No Interpol Facial Recognition System, ne'ebé ajuda nasaun sira kompara imajen oin ho baze dadus internasionál ba kriminozu, terrorista, no ema ne'ebé autoridade sira buka hela. Iha aeroportu balun, sistema tolu ne'e integra ho baze dadus polísia no autoridade fronteira atu deteta ema ne'ebé iha mandadu kaptura ka identidade falsu. Delma Suzeti, Agostinho da Costa, GMN.